no mis asi see nüüd on siis? See on nüüd paskil. Inimesed hakkavad hulluks minema. No Tartu uus teatri maja küll. Neil oli see tüks. Siin on Katrin on laval ja seegi vähemalt üks professionaalne näitleja on laval. Ja ma sellest võib täitsa midagi tulla küll. Ma saan aru küll, siin on täitsa.